Hai, Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, bertemu lagi dengan saya. Kali ini saya nak kongsi macam mana saya rawat wajah yang terkena sunburn. Jom kita start. Sebelum ni saya ada share video tentang saya pergi Pulau Perhentian. Buat siapa yang belum tengok lagi, boleh klik dekat link yang saya share kat bawah ni. Dan saya pergi selama 3 hari 2 malam. Dan sepanjang hari memang bermain dekat luar, dengan cahaya matahari yang terik, yang panas. Dan sepanjang hari bermain dengan air. Jadi dekat sini saya nak share beberapa tips supaya kulit kita tidak terlalu sakit ataupun tidak terlalu kering lepas kita dah berjemur lama dekat tengah panas tu. Yang pertama sekali, kita perlu identify kulit kita ni jenis yang macam mana bila berjemur. Okey, ada setengah orang bila dia jemur lama-lama dekat tengah panas, dia ada dua jenis kulit lah. Pertama, jenis kulit yang mudah gelap. Dia gelap saja tapi dia tak merah. Dia tak sakit, dia hanya menggelapkan saja kulit tu. Itu yang pertama. Yang kedua adalah jenis yang merah, yang macam udang terbakar dan ianya menyakitkan. Itu adalah jenis yang kedua. Jadi perlu tengok kita jenis yang mana. Either type memang kena rawat. Memang kena rawat dan memang ada cara rawatan dia lah. Dan saya adalah jenis yang kedua, yang udang terbakar dan sakit tu. Lepas tu dia menggelupas. Jadi apa yang saya buat adalah, pertama, sebelum hari kita nak keluar berjemur di tengah panas tu, make sure malam tu kita pakai moisturizer. Lepas kita pakai serum, kita tidur dan kita letak moisturizer. Make sure malam tu skin kita di pamper ataupun dimanja-manja dengan moisture yang banyak. Boleh pakai facial mask juga kalau rajin. Kalau tak rajin, boleh pakai moisturizer saja pun dah cukup ya. Kemudian pada hari kita turun pantai, make sure kita pakai SPF. Jadi macam mana kita nak pilih SPF yang sesuai untuk diri kita? Sebelum kita nak keluar di pantai, kita perlu ada sunblock ataupun sunscreen. Mana-mana pun boleh. Dan selalunya bila kita beli sunblock dan sunscreen ni, dia akan ada tulis dekat situ SPF 30+ ataupun 50+ ataupun 80+ ataupun 120+ pun ada. Okey, sebelum tu kita perlu faham apakah maksud SPF 50, 80, 120. Okey, mudah saja kalau nak tahu. Kalau SPF 30 ni maksudnya 30 kita darab dengan 10, jadi 300 kan. 300 kita bahagikan dengan 60. 60 ni bermaksud 60 minit lah. Okay, 300 bahagi dengan 60 bermaksud SPF 30 ni boleh tahan selama 5 jam maksimum. Kalau katakan kita nak main tepi pantai daripada pagi sampai ke petang, so kira lah berapa jam dan carilah SPF yang bersesuaian. Yang seterusnya adalah kita perlu tengok juga PA. Kalau kita perhatikan pada sunblock sunscreen kita, make sure kita cari yang mempunyai PA+++. Sekurang-kurangnya 3+. Kalau tak ada 3 pun 2. Sebab PA ni akan menapis sinaran UV jauh yang masuk ke dalam kulit kita, ultraviolet tu. Jadi penting untuk kita beli sunblock atau sunscreen yang ada juga PA++ ataupun plus. Jangan lupa. Okey, seterusnya kita pakai sunblock dan sunscreen ni setengah jam ataupun sejam sebelum kita nak keluar pergi main dekat luar. Setengah orang dia macam okey nak keluar sekarang ke? Baru nak pakai. Untuk sunblock kita kena pakai ni sebanyak 2 ruas. 2 ruas jari. Memang rasa banyak dan melekit-lekit kan. Tapi cara saya, apa yang saya buat pertama sekali adalah mula-mula saya pakai 1 layer, and then I wait for a while, and then I pakai lagi another layer. Dalam masa sejam tu adalah 2-3 kali I pakai lagi, sekali lagi, supaya sunscreen yang kita pakai dekat muka tu dia macam ambil masa nak meresap ke dalam kulit. So takes time to meresapkan. Sebab kalau saya pakai dua ruas tu dalam satu masa, memang rasa melekit-lekit sangat muka ni. Kalau pakai spek mungkin macam melorot. Jadi saya pakai sikit tapi dalam masa 1 hour tu. Itulah cara saya buat kan. Sama juga dengan kulit, tangan dan kaki, dan juga bahagian-bahagian yang terdedah lah, kita pakai juga sunscreen. Ada setengah orang kata after a while kita kena top up sunscreen kat muka sebab dah tak berkesan. Well, it depends on jenis yang sunscreen yang you belilah.
Kalau you beli yang 30 plus 5 jam je, memang obviously by tengah hari you kena top up. Tapi kalau you beli 80 ataupun 120, mungkin a bit longer lah, mungkin sampai ke petang boleh still lagi bertahan dekat muka tu. InsyaAllah. One thing yang saya sangat titik beratkan bila pakai sunscreen adalah kebersihan wajah. Lepas kita dah main air laut kan, bila kita dah main air laut dan kita juga berpeluh, saya rasa kurang selesa untuk top up sunscreen waktu tu. Kalau betul-betul nak top up sunscreen, make sure kita sapu dulu wajah kita dengan wet wipes, kemudian baru kita top up dengan sunscreen. Ok, tadi saya dah cerita sebelum kita turun main pantai, sewaktu kita main pantai, and now sekarang saya nak cerita apa kita perlu buat selepas itu. Ok, lepas kita dah main pantai kan, kita boleh notice lah muka kita, keadaan muka kita macam mana. Ada kalau macam saya, walaupun saya dah pakai SPF, walaupun saya dah pakai sunscreen, walaupun saya dah pakai sunblock, muka saya tetap ada kemerah-merahan tu, ada rasa pedih-pedih tu ada. Jadi at this point of time, saya memang avoid pakai pencuci muka, moisturizer, serum yang ada unsur-unsur whitening, ada elemen whitening ya. Paling basic saya akan pakai cleansing oil, kemudian yang keduanya saya akan pakai moisturizing Nivea. Itu dua sahaja all the time, all day yang saya pakai. Dan malam saya akan pakaikan serum untuk memberi kelembapan wajah lah. Itu sahaja yang saya buat selepas 3 minggu saya berjemur dekat pantai, untuk mengembalikan semula kelembapan kulit, untuk pulihkan semula kulit lah. Sebab what happen after saya main dekat pantai tu adalah kulit saya memang kering sangat. Saya memang perlu ignorekan sekejap semua. Even toner pun saya tak pakai, sebab toner yang saya ada mengeringkan lagi kulit muka saya. Apa yang saya pakai 3 benda saja: cleansing oil, moisturizer basic Nivea, dan serum. Itu saja yang saya pakai setiap hari. Dan Alhamdulillah sekarang ni kulit kembali normal. Ada lagi kesan-kesan menggelupas. Dan dalam masa 3 minggu ni juga, saya juga avoid untuk pakai heavy makeup. Saya hanya pakai very light bedak pun sikit-sikit je, hanya tutup celah-celah sikit saja. Kan kita tahu kulit kita ni akan bertukar lepas 28 hari, 25 hari. Jadi sangat penting, kritikal 3 hingga 4 minggu lepas kita dah mandi pantai tu, untuk kita betul-betul buat rawatan dan betul-betul make sure kulit kita dalam keadaan yang sihat, supaya kulit kita tak jadi lagi teruk. Kan kalau macam kulit kering dan kita biarkan, mungkin akan break out ke tempat-tempat lain yang macam lagi teruk lagi. So make sure waktu 3 minggu lepas kita main pantai, jangan kita buat apa-apa, just apply a basic skincare sahaja. Tadi awal-awal saya ada cerita ada 2 jenis kulit kan, yang bila terbakar, satu akan hitam, satu lagi akan merah dan macam udang terbakar. Dan saya cerita macam mana diri saya untuk jenis yang kedua. Bagaimana kalau orang kata jenis yang pertama? Okey, yang jenis yang pertama ni, kena tengok dulu keadaan kulit, sama ada kering ke, kering yang gelap, ataupun kering ataupun normal tapi just burn saja. Kalau normal dan burning saja, boleh, saya rasa tak ada masalah kalau anda nak pakai elemen-elemen whitening dalam skincare tu sendiri. Saya rasa tak ada masalah, sebab memang ia mungkin membantu mengembalikan semula warna kulit anda yang asal. Tapi kalau sekiranya kulit anda memang ada kering tapi dalam masa yang sama juga bertukar jadi gelap, make sure anda rawat dulu yang kering tersebut sebelum anda rawat kulit yang bertukar warna gelap tu, sebab kita tak nak ada masalah lain pula timbul lepas tu. Okey, itu saja dari saya setakat ini. Kita jumpa lagi dalam lain masa. Bye bye dan jumpa lagi. Bye.